พระคาถาชินบัญชร พร้อมคำแปล ก่อนสวดให้ว่านะโมสามจบ สำหรับผู้ที่เริ่มสวดพระคาถาชินบัญชร ควรเริ่มสวดวันพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นวันครู ให้เตรียมดอกไม้สามสี ดอกบัวเก้าดอก หรือดอกมะลิหนึ่งกำ จุดธูปเก้าดอก เทียนสองเล่ม สวดให้ได้หนึ่งจบก่อนในครั้งแรก Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาคาถาชินบัญชร ให้ระลึกถึงและบูชาเจ้าพระคุณสมเด็จด้วยคำว่า Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanākatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me Anuruddho Sārīputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulo, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattapākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, Asesā vinayaṃ yantu, anantajinatejasā. Vasato me sakiccena, sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi, viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe, te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. พระคาถาชินบัญชรแบบย่อ Jinapañjaraparittaṃ maṃ rakkhatu sabbadā. ภาวนาอย่างน้อยสามจบ หรือภาวนาบ่อยๆ เป็นกรรมฐาน หัวใจคาถาชินบัญชร มีทั้งหมด 31 คำ มาจากจารึกที่สถูปเจดีย์ สร้างถวายเจ้าเหนือหัวจุฬาลงกรณ์ จุลจอมเกล้าปัญจมหาราชา หรือ ร.5 เมื่อ ร.ศ. 89 Cha ca ta sa sī saṃ ha ko dha ka ke ni ku so pu the se e ja ra dha gha ā ji vā a va ji sa i taṃ.